A very good morning to you all children. Today we will be doing the new chapter of your English supplementary reader, The Cop and the Anthem. So it is a simple story of a person who expects something, but in returns whenever he expects something to happen, the exactly opposite happens. So in our life also sometimes we expect something else. We feel that something will happen, and what happens exactly is the opposite of that, which is irony, which is like quite when we feel quite helpless and embarrassing that हमारी सोच कुछ और होती है. हम सोचते हैं कि हम इस काम को या इस चीज़ के का परिणाम ये निकलेगा, बट उसका एग्जैक्टली ऑपोजिट हो जाता है. सो have you ever found yourself in a situation in which this happened, the opposite of what you have expected? So you are familiar with the irony of the situation, which is often embarrassing. The story that you are going to read today has a number of such situations. So this is when I tell you the preview of the story, The Cop and the Anthem. It is about a person who is jobless, homeless, and a very poor person. He doesn't have food to eat. He doesn't have home to live. His name is Soapy, and Soapy is a homeless, jobless man. And the situation given here is winter is fast approaching, and Soapy must have to find a good place to find a shelter. He has to stay somewhere. Next is the Soapy comes to a decision at last. He takes some decision at last. So today what I am going to do, as the video becomes too long and you are not able to know the full summary and crux of the chapter. So today I'll tell you the summary of the story. In the next video I'll be discussing the question answers as well as the difficult words and meanings of this chapter. As such, we have started the story in our class, and word by word meaning and the exact sentence meaning of the sentences is done there. So you have to be very attentive in the class also. And as by here I just tell you today the brief summary of the story. So what is this story all about? Okay, so Soapy was a homeless and jobless man, as I told you. He noticed that winter was fast approaching. So winters are about to approach, and he would not be able to spend nights in the park now, because initially he used to be sitting in the park and all, and now he realized that he won't be able to do that because it is getting colder day by day. So his thought of getting a shelter, he thinks of getting shelter in winter. He could not dream big like southern skies of or Bay of Naples. So he thought of spending next 3 months in the prison of Blackwell's Island, so where he would get food and bed. So other rich people, whenever there is vacation or winter is approaching or a change of season, they used to visit big places, or they used to change the places according to the climate. So if a person is living in a very cold climate, they used to go for vacation and all that in a much where there is an average climate where they can enjoy. So like this, all the rich people, they say in the chapter, they mention that all other rich New Yorkers, they used to visit Mediterranean Sea, other places during this time. But Soapy could not think of such places. He instead chose Blackwell Island, the prison of Blackwell Island. Why he chooses prison, it is explained in the next few lines. So first of all, he decided to go to a fine restaurant and enjoy a good dinner. Then he would say that he had no money to pay the bill. So naturally the police will be called and he would be sent in the prison by the judge. So what he does, he wants to go to the prison. So the reason what has been given in the chapter, that why Soapy wants to spend next of his days in the prison, because prison is the place where he can get food, he can get bed, he can be saved from the cops, and
he can be saved, he can save himself from the harsh cold winters also. So these all things made him to choose jail, prison as the place where he wanted to be, because he feels that his self respect and all that, he never gets a job, and because if someone gives him job, उसके बदले वो लोग कुछ उससे ऐसा काम कराएंगे जो उसको पसंद नहीं है, या तो वो उससे अपना बैक रब कराएंगे, या द थिंग्स विच आर गिविंग इन द चैप्टर आर लाइक दैट विच सोपी डजंट लाइक. ही सेज कि जेल में फिर भी मैन की सेल्फ रिस्पेक्ट होती है, देर आर रूल्स एंड रेगुलेशंस एंड नो बडी कैन फोर्स हिम टू डू वॉट ही डजंट लाइक. सो उस तरीके के रूल रेगुलेशन और डिसिप्लिन को वो सोचता है कि आई कैन go ahead and I can be in a jail, that will be better for me. So now what is his next action, next plan of action is he should do something so that उसको prison में ऐसे तो चले नहीं जाते हैं, prison में जाने के लिए one should do something bad so that cops get he gets caught by the cops. So cops क्या है, पुलिस है, पुलिस से अगर वो पकड़ा जाएगा तभी वो prison में जाएगा. ऐसे prison में अगर सबको बिठाने लगे just for the shelter and all that, that doesn't make sense. So now he thinks of doing something by which cops should arrest him and then he should go to the jail, to the prison. So he feels that he should go to the police and he should go somewhere और वहाँ जाके वो गुड डिनर कर ले, और डिनर करने के बाद ही शुड से कि मेरे पास तो मनी नहीं है, तो अगर मैं बिल पे नहीं करूँगा तो नेचुरली पुलिस को बुलाया जाएगा एंड ही विल बी सेंट टू जेल. So Soapy went to a big restaurant but was moved quietly outside by the head waiter because of his poor appearance. So first he decides to go to the रेस्टोरेंट, बट जो हेड वेटर है ही जस्ट पुशेस हिम बैक बिकॉज ऑफ हिज पुअर अपीरेंस. उसके अपीरेंस की वजह से, उसके पहनावे की वजह से उसको अंदर नहीं जाने दिया जाता और उसका ये प्लान फेल हो जाता है. सो सोपी वॉज देन ही ट्राइड द सेकेंड ट्रिक. उसने सेकेंड ट्रिक ट्राई किया. ही पिक्ड अप अ स्टोन एंड थ्रू इट ऑन द ग्लास विंडो ऑफ अ बिग शॉप. आफ्टर दिस ही स्टूड स्टिल एंड वेटेड फॉर कॉप टू अरेस्ट हिम. अब किसी ग्लास शॉप में उसके कांच पे पत्थर मार देता है एंड देन ही इज़ स्टैंडिंग. अब ये वेट कर रहा है कि मुझे कॉप अरेस्ट करेगा, बट कॉप डिडंट अरेस्ट हिम. वो उसको अरेस्ट नहीं करते. क्यों नहीं करते? बिकॉज पीपल हु डू सच मिसचीफ्स रन अवे एंड ही वॉज स्टैंडिंग देयर एंड स्माइलिंग. अब वो क्या कर रहा था, उसने काम तो सोच रहा था कि मैं अपराध करूँ कुछ ऐसा, बट जनरली जो लोग इस तरह के मिसचीफ, जो इस तरह की बुरी हरकतें, शरारतें करते हैं, वो जनरली ऐसा करके भाग जाते हैं. बट ही वॉज जस्ट स्टैंडिंग देयर एंड स्माइलिंग. सो द कॉप थॉट कि हाँ ये कुछ गड़बड़ है, एंड देन ही डजंट अरेस्ट हिम बिकॉज ही वॉज जस्ट स्टैंडिंग एंड स्माइलिंग. सो वो भी नहीं होता है. सो सोपी ट्राइड हिज लक वन मोर टाइम. फिर एक और बार वो ट्राई करता है कि मैं अपना लक ट्राई करता हूँ, लक आजमाता हूँ. सो व्हाट डज ही डू? Then he just goes to a simple restaurant. He enjoyed dinner and then he had no money to pay the bill, but the owner did not bother to call the police. He just threw him out. अब ऐसा नहीं है कि जो उसने एक्सपेक्ट किया वो उसे ऐसे ही इजीली मिल जाए. वो वहाँ जाता है, डिनर करता है, बिल पे नहीं करता है. वो सोचता है कि शायद जो ओनर है वो पुलिस को बुलाएगा, बट ऐसा कुछ नहीं होता है. वो बल्कि उसको बाहर, इंस्टेड ऑफ कॉलिंग द पुलिस, उसको बाहर भेज देता है, निकाल देता है अपनी शॉप से. ही जस्ट थ्रोज हिम आउट. नाउ प्रिजन टू सीम्ड अ फार ऑफ ड्रीम. अब वो प्रिजन जो है एक दूर का देखा हुआ सपना टाइप हो गया है. उसको ऐसा कुछ करने पर भी उसके साथ पॉसिबल नहीं हो पा रहा है. सोपी वॉज वॉन्डरिंग एमलेसली इन द टाउन, फीलिंग जेलस ऑफ द रिच. अब ही इज़ वॉन्डरिंग, वो इधर उधर भटक रहा है. ही इज़ फीलिंग जेलस ऑफ द रिच. वो रिच लोगों से उसको चिड़ मच रही है. ही पोज टू बी द ड्रंक यार्ड इन द फ्रंट ऑफ अ कॉप, बट द कॉप जस्ट वुड नॉट अरेस्ट हिम. ही देन पिक्ड अप द अम्ब्रेला ऑफ अ मैन and thought that he would be handed over to the police, but the man himself was a thief who had stolen the umbrella in the morning. So these are the small incidents which he is trying very hard to get himself in the prison, in the jail, but हर बार कुछ ऐसा हो जा रहा है कि वो सिचुएशन पलट जा रही है. जैसे वो जाता है और फिर आगे जाके क्या कोशिश करता है कि एक पुलिस वाले के सामने एक ड्रंक यार्ड बनने की, एक शराबी बनने की कोशिश करता है, सो दैट कॉप उसको अरेस्ट करेगा, बट कॉप उसको अरेस्ट नहीं करता है. देन ही गोज़ एंड किसी एक देयर इज़ अ मैन स्टैंडिंग ओवर देयर, उसका अम्ब्रेला छीन लेता है. बट वो अम्ब्रेला जिसका छीनता है वो खुद ही एक थीप था. उसने वो अम्ब्रेला किसी और से चुराया था, तो वो भी उसको कुछ नहीं करता. सो ही इज़ ट्राइंग एवरी अटेम्प्ट टू बी देयर इन द प्रिजन, बट नथिंग इज़ हैपनिंग.
Now, on his way back to the park, now he's going back, and one day what happens? Soapy saw his childhood friend. So, Soapy just sees his childhood friend. Just a second. I think the story is too big, so what we'll do it in the next part, and I'll explain you the next part, and with the next part we'll discuss the question answers also. Okay. So any doubts or queries you can ask me in the next class. Thank you and have a nice day.